piyong na mo. Puyong lang pala yan. Kung sa yung napili niya. Relax lang. Relax lang. Marala ka natulog ba nga nahubog. Ay, nagpulba. Wala na. Sige na. Iniguman ano yung paragulan na hitabo. Sige na, puyong lang. Kaya napuyong na sila, ikaw na lang. Sige, gagawin na. Puyong na lagi, okay na na. Focus lang. Kaya napasagdan, on sa mangka. Isa ka espiritu, gisampit ko. Ngay isa ka espiritu, huwag sa balawang Espiritu Santo. Gisampit ko, ngay isa ka espiritu, nga si Rinanji Caballero. Rinanji Caballero. Rinanji Caballero. Gisampit ko ikaw. Hulbuton ko ikaw. Biyuron ko ikaw paduol sa kuha. Pag-abot kanimo dire, pili sa tulo kay imong sundan. Tabangan ko ikaw. O gusto ka hustisya. Sa pangalan ni Jesucristo, sa Espiritu Santo. Rinanji Caballero, sulod. Sulod. Pili sa tulo. Ug asa ka mo sulod. Di sulod. Di sulod. Rinanji Caballero, throne ko, isampit ko ikaw, birahon ko ikaw, paduol sa buwan, sulod sa lawas, aning tulo, pagpili kanila, kung asa ka mosulod. Tabangan ko ikaw, sa pangalan ni Jesucristo, at sa Espiritu Santo. Gisulod! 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 Gisulod na, sulod!